Okay, ready? ¿Listos? Okay, unas cosas quise mencionar para terminar lo de Segundo de Reyes. En capítulo 13 de Segundo de Reyes hay algunas historias muy buenas aquí que podemos ver y leer. En Segundo de Reyes 13 y verso 14 estaba Eliseo enfermo de la enfermedad de que murió, y descendió a él Joás, rey de Israel, y llorando delante de él dijo: Padre mío, carro de Israel y su gente de a caballo. Y le dijo Eliseo: Toma un arco y unas saetas. Y tomó él entonces un arco y unas saetas. Y luego dijo Eliseo al rey de Israel: Pon tu mano sobre el arco. Y puso él su mano sobre el arco. Y entonces puso Eliseo sus manos sobre las manos del rey. Y dijo: Abre la ventana que da al oriente. Y cuando él abrió, dijo Eliseo: Tira. Y tirando él, dijo Eliseo: Saeta de salvación de Yahvé y saeta de salvación contra Siria, porque herirás a los sirios en Afec hasta consumirlos. Y le volvió a decir: Toma las saetas. Y luego que el rey de Israel las hubo tomado, le dijo: Golpea la tierra. Él no dijo cuántas veces golpear, él dijo: golpea la tierra. Y el rey la golpeó 3 veces y se detuvo. Entonces el varón de Dios, enojado contra él, le dijo: Al dar 5 o 6 golpes hubieras derrotado a Siria hasta no quedar ninguno, pero ahora solo 3 veces derrotarás a Siria. Expectativa. De esta palabra aquí podemos mirar que Dios quiere que nosotros tengamos una gran expectativa, pedir y tener fe y ver que Dios está realmente interesado en darnos una victoria. Debemos tener entusiasmo y es como en el caso de la viuda con el mismo Eliseo. Y Eliseo le dijo a ella: pide vasijas. Cuando ella él iba a hacer el aceite, el poco aceite que ella tuvo, él iba a hacerlo como continuar y multiplicar, y solamente se detuvo. Él dijo: pide vasijas prestadas, no pocas. No pocas. Él no dijo cuántos, ¿no? Pero parece que ella podría haber pedido más. Ella pidió y pidió muchas, pero no, el punto no es que si pidió suficientes o no. El punto es que Dios no está limitado. La provisión de Dios no tiene límite. Él busca gente de fe. Vemos en toda la Biblia que Dios está buscando gente que va a andar por fe. Otra cosa interesante aquí en capítulo 14, hay un rey que se llama Joás. Joás
es hijo de Joacás, y él comenzó a reinar Amasías, hijo de Joás, rey de Judá. Y cuando comenzó a reinar Amasías, dice que cuando comenzó a reinar Amasías, era de 25 años. ¿Y cuántos años reinó? Ok. Él comenzó cuando tuvo 25 y reinó 29 años. ¿A qué edad pues terminó su reino? Ok, 54 años. Y dice acerca de él, verso 3, él hizo lo recto ante los ojos de Yahweh, aunque no como David su padre. Hizo bien, era un buen rey, pero hizo lo recto. Hizo lo recto, pero no como David. Corazón, en varias veces en estos libros, ¿no? La palabra dice no obedeció a Dios con todo su corazón. David, esta es la clave para la vida de David, que leemos sobre David en el libro de Hechos 13 y verso 22, que que Dios dice acerca de David que fue un hombre conforme a mi corazón, que hizo toda mi voluntad, un hombre conforme a mi corazón, porque no es que David está sin fallas, pero David obedeció con todo su corazón. Y esto es lo que Dios está buscando, hombres que van a obedecerle y finalmente sí, Dios confío, pero también confío en mí. También, sí, Dios, yo confío, pero también confío podríamos decirlo como, esta es mi relación con Dios, es la relación vertical, pero también tengo amigos, que esto es mi relación horizontal, ¿no? Y David estuvo, su confianza, él no estuvo confiando horizontalmente. Realmente David no dependió de hombres para lo que él estuvo buscando. Él, cuando se acuerdan las dos veces cuando él tuvo oportunidad de matar a Saúl, quien estuvo buscando matarle a él, pero David no lo tocó, aun cuando sus hombres estaban diciendo, mira, Dios, esto tiene que ser de Dios. Estamos nosotros en esta cueva y Saúl vino a esta misma cueva para ir al baño, mátalo. Dios te ha dado este hombre para matarlo. Y David no quiso y no lo hizo, porque él dijo, si Dios me ha ungido, y es verdad que Dios me ha ungido, pero yo no voy a ponerme en el palacio. Dios me ha ungido para hacerme rey, entonces Dios va a tener que hacer algo con el otro rey que está ocupando el palacio. Yo no tengo que arreglar estas cosas. Qué bueno. Unos capítulos después, en capítulo 18, en el tercer año de Oseas, hijo de Ela, esto es segundo de Reyes 18, verso 1,
hijo de Ela, rey de Israel, comenzó a reinar Ezequías, hijo de Acaz, rey de Judá. Quiero decir algo sobre Ezequías aquí. Ezequías. Cuando comenzó a reinar era interesante para mí, ¿no? Lo mismo que en capítulo 14 hemos leído sobre Amasías, que él tuvo 25 años cuando comenzó a reinar y reinó 29 años. En cuanto a Ezequías, comenzó a reinar cuando él tuvo 25 años. Y reinó en Jerusalén, ¿cuántos años? Igual, otros 29 años. La misma edad al comienzo y al final. Pero dice acerca de él en verso 3, hizo lo recto ante los ojos de Yahweh, conforme a todas las cosas que había hecho David su padre. Y quiero que piensen conmigo sobre estos versos. Él quitó, léelo conmigo en verso 4, él quitó los lugares, vamos a escribir palabras de acción aquí. Quitó, ¿dónde estamos? Quitó los lugares altos, quebró las imágenes, cortó, los símbolos de acera e hizo pedazos. Hizo pedazos la serpiente de bronce que había hecho Moisés. ¿Por qué? Eso fue de Dios. No es que Dios dio lo de la serpiente de bronce. ¿Te acuerdas cuando dio la serpiente de bronce? Cuando el pueblo estaba siendo mordido por falta de fe, y después la cura era la solución cuando uno fue mordido por una serpiente. La única forma de no morir fue ir y ver la serpiente de bronce. Pero él hizo pedazos la serpiente de bronce que había hecho Moisés, porque hasta entonces le quemaban incienso los hijos de Israel y la llamó Neostán. Eso es interesante. Neostán la llamó, Neostán significa un simple pedazo de bronce. Un simple pedazo. Ustedes están quemando incienso. Esa es la razón por la cual no tenemos, personalmente creo que es de Dios que la iglesia no tiene las cartas originales de Pablo o de Juan o de Pedro. Tenemos más que 6,000 o 8,000, no me acuerdo ahora mismo cuántos distintos, miles de manuscritos tenemos, copias, miles de manuscritos, copias de las cartas originales, pero nadie tiene las cartas originales. Probablemente es bueno, porque seguramente si tuviéramos las cartas originales, alguien estaría adorándolas. Es lo que, pero este hombre hizo pedazos y llamó y dijo, eso es un simple pedazo de bronce. Eso es un simple
pedazo de bronce. No lo adores. En otras palabras, no sea, que religión no es la solución, sino la relación con Dios. Verso 5. En Jehová Dios de Israel puso su esperanza. Entonces su fe, vemos que es un hombre de fe. ¿Qué más podemos ver aquí? Y ni después ni antes de él hubo otro como él entre todos los reyes de Judá. Wow. Porque siguió. Ok, es un discípulo. Siguió. Eso es lo que hace un discípulo. Un discípulo sigue. Siguió a Jehová. Y no se apartó de él, sino que guardó los mandamientos que Jehová prescribió a Moisés. Y Jehová estaba con él, y a donde quiera que salía, prosperaba. Él se reveló, y esta es una parte que me encanta. Esta parte de estos versos es muy importante. Estamos hablando todavía de el rey Ezequías. ¿Dónde? Verso 7. Verso 7. Yahweh estaba con él y a donde quiera que salía prosperaba. Él se rebeló. ¿Contra quién? No contra Dios, ¿no? Contra el rey de Asiria. Y no le sirvió. Hirió también, no le sirvió. También en verso 8, hirió a los filisteos hasta Gaza y sus fronteras, desde las torres de las atalayas hasta la ciudad fortificada. Creo que aquí tenemos, esto no es el mapa precisa para ver lo que estamos diciendo, pero podemos usarlo. Okay. Bueno, vamos, no sé si puedo hacerlo más. Eso es mejor. Él está en Jerusalén. ¿Ves a Jerusalén allá en el mapa? Él está en Jerusalén. Samaria. Aquí Samaria. Los filisteos están en Gaza, que es por aquí, por este lado. Y lo que quisiéramos decir cuando él dice que él se rebeló contra el rey de Asiria y no servirlo, él tenía que, porque él está en Jerusalén. En ese tiempo todavía el reino de Israel, en Jerusalén tenemos, el reino está dividido, el reino en Israel está dividido. Ahora tenemos dos reinos, el reino del norte y el reino del sur. Él es el rey en el reino del sur, de las tribus de Judá y Benjamín. Las 10 tribus están en el norte. Entonces, y él está aquí. Tal vez vamos a... aquí está él en Jerusalén. Y aquí está Samaria. Aquí en esta área aquí que estoy coloreando es el reino de Israel. Él, para rebelar contra el rey de Samaria,
porque él está aquí en esta parte y el rey de Samaria está aquí en esta parte. Para rebelar contra el rey de Asiria, él tiene que viajar. En otras palabras, ¿qué quiero decir? Él es activo, no es pasivo, no pasivo por nada. Piénsalo, ¿cómo? Estoy revelando. Bueno, no es que tenían el internet o algo así para él publicar en Facebook. Estoy revelando contra ti, rey de Asiria. Si él no viaja, él no puede resistir al rey de Asiria. El rey de Asiria no está donde él está en Jerusalén. Entre Asiria y Jerusalén son las 10 tribus y casi 2 millones de personas viven ahí. Y entonces, él ¿qué dice aquí de nuevo? Vamos a volver a esto. Que él quitó, quebró, cortó, hizo pedazos, vive por fe, sigue a Dios. Él rebela contra el rey de Asiria, no le sirvió, también hirió a los filisteos que están en el otro lado. Este es un hombre que entiende que él está puesto para una batalla. Y él sabe, yo estoy en el mundo, pero no soy del mundo. Y nosotros somos diferentes y no tenemos que someternos a lo que está sucediendo en el mundo. Ahora, en verso 9. Ahora, en el 4º año del rey Ezequías, que era el año 7º de Oseas, hijo de Ela, rey de Israel, subió. ¿Por qué habla aquí? Vamos a dibujarlo así. Este es el mar Mediterráneo. En este lado, aquí es Israel, aquí es Samaria, aquí es Israel. Cuando escribo Israel, estamos hablando de las 10 tribus, el reino del norte. Y después aquí es filisteos. Y aquí es Judá. Y entonces, geográficamente, aquí está el rey el rey Ezequías. Aquí son los filisteos. Él viaja y hace batallas contra los filisteos porque él ve, tengo que proteger mi rebaño. Hay un rebaño aquí que Dios me ha dado, tengo que protegerlos. Israel, él no está batallando contra Israel, pero él viaja a Samaria y resiste en guerra, resiste en forma de batalla al rey de Samaria y no sirve. Y dice, no te voy a servir. Vamos a resistir. Después, 4 años pasan. Ezequías es el rey aquí en Judá. Oseas es el rey aquí en Israel. Aquí Ezequías, el rey de las tribus del sur, del reino del sur. Oseas es el rey, no el profeta Oseas, el rey Oseas es el rey en Israel.
y es el cuarto año, pero ahora, es el cuarto año del rey Ezequías. ¿Cuántos años tiene Ezequías ahora? Ok, porque él comenzó cuando él tuvo 25, ahora más 4, él ahora tiene 29 años de edad. Han pasado 4 años. En estos 4 años, el rey subió Salmanasar, rey de los asirios, contra Samaria. Ahora, Samaria es aquí. Asiria es más por ahí, pero ahí están el rey de Asiria, pero Asiria viene contra Samaria. El rey perdón. Entonces, perdón, que yo primero dije que él hizo batalla aquí, pero él no estuvo haciendo batalla aquí en Samaria, sino en Asiria, que es más al norte, pero realmente Samaria es más por este lado, pero él fue a Asiria para hacer las batallas y resistir al rey de Asiria, pero ahora el rey de Asiria va a Samaria, va contra a Samaria y la sitió y la tomaron al cabo de 3 años. Ahora, quisiera preguntar, ¿dónde está Ezequías ahora? Ezequías antes dice, cuando él tuvo 25 años, él estuvo resistiendo al rey de Asiria. Entonces él fue aquí. Pero ahora ahora Asiria está yendo contra Samaria y Ezequías no está haciendo nada. Ezequías no está protegiendo. Ezequías, esa no es la gente, no es su reino. Pero antes él cruzó Samaria, cruzó Israel y él resistió al rey de Asiria. Pero ahora el rey de Asiria está sitiando, dice, la sitió y la tomaron al cabo de 3 años, en el año, hasta ahora, al cabo de 3 años, ahora Ezequías tiene 32 años. Y el rey de Asiria, en el año 6 de Ezequías, el cual era el año 9 de Oseas, rey de Asiria, fue tomado Samaria, y el rey de Asiria llevó cautivo a Israel a Asiria. Ahora, wow. Primero fue el rey de Asiria tomó a Samaria, pero después dice, en poco tiempo después, dice el rey de Asiria, primero fue tomada Samaria, verso 10, pero en verso 11 el rey de Asiria llevó cautivo a Israel. El rey de Asiria tiene hambre. El rey de Asiria está, ok, ustedes son mis esclavos. Esto es lo que tenemos que entender. El sistema de este mundo gobernado por el diablo no es nuestro amigo y no está interesado en una tregua, en un tratado de paz. No va a hacer la paz. No está buscando destruir nuestras vidas. Está buscando hacer confundidas nuestras vidas y hacer complicadas todas las cosas en nuestras vidas y hacernos dejar de ser una amenaza.
Ezequías antes, cuando Ezequías estuvo resistiendo al rey de Asiria, el rey de Asiria no pudo ir contra Samaria y contra Israel. Pero cuando Ezequías dejó de resistirle, el rey de Asiria tomó Samaria. Pero es solamente Samaria, ellos son medio judíos. Ok, sí es un poco triste, pero es solamente Samaria. Poco tiempo después, Samaria, ya no hay Samaria, es Asiria expandida. Después Israel, no Israel. Ahora, ¿dónde está el rey de Asiria? Es su vecino ahora. ¿Qué sucedió? En pocos años, un rey, Ezequías, quien estuvo a los 25 años, dice que no hubo ningún otro rey como él, andando por fe, resistiendo al rey de Asiria, haciendo la voluntad de Dios, y muy activo. ¿Se acuerdan de esas palabras? Quitó, quebró, cortó, hizo pedazos, andó por fe, siguió a Dios, se rebeló. Hay que rebelarnos contra el diablo. No, es como la palabra nos dice, no tenemos una deuda con nuestra naturaleza vieja, no somos deudores a la carne. Cuando la carne te dice, tienes que obedecerme. No. Tenemos que, hay mucho que decir sobre esto. Se nos fue el tiempo esta noche. Los que están viendo a la clase por YouTube, quisiéramos decirles que lo que hicimos por tuvimos un buen tiempo, no la filmamos la primera parte de esta noche porque solamente fue un rap que estuvimos conversando un poco sobre almas. Ora por almas en Rosario o a donde quiera que estés, porque esto es realmente el propósito nuestro. Resiste al diablo, él tiene que huir si nos sometemos a Dios. Vamos a hablar más sobre el rey Ezequías en la próxima clase, pero quisiéramos como finalizar este tiempo solamente diciendo esto. Comenzó bien Ezequías. En pocos años no estuvo haciendo algo malo. No es que la Biblia dice que él estuvo haciendo algo malo, adorando a los Baales o algo así, solamente que dejó de resistir. Fue activo y fue pasivo. La pasividad delante de el diablo no es pasivo, no se va a convertir en pasivo tampoco. Si te dice el diablo o uno de sus embajadores, hey, solamente veo un poquito, no resistas tanto y vamos a hacer una tregua, vos y yo, y no le creas, porque vamos a ver lo que sucede. Ok, suficiente por lo de esta noche. Lo siento por comenzar tarde, pero fue un buen tiempo.